personal protective equipment. Personal na inabutan ng relief goods ni Iriga City Mayor Madelio Robe Alfelor ang mga residente mula sa dalawang purok sa Barangay Santiago matapos itong ipasailalim sa granular lockdown. Ito matapos magkahawaan ng COVID-19 ang ilang residente bunsod ng inuman. Kaya naman, agad na nagdala ng ayuda ang pamahalaang panlungsod sa mga apektadong pamilya. Inikot mismo ng alkalde ang Zona 1 at Zona 3 ng barangay kasama ang mga kawani ng City Social Welfare and Development Office at City Disaster Risk Reduction and Management Office. Digdi sa Zone 1, there were 15 cases. Sa Zone 3, parang garo, less than that. And grabe ang pag-spike ng cases digdi. Ta compound ang harong, kung mahihiling mo eh. Magkakairiba talaga sinda sa sarong compound. So may interaction every day. So possible talaga na ma-infect talaga sinda. So we have to lock it down just to contain. 140 families ang naabutan ng tulong mula sa Zona 1, habang 124 na pamilya naman ang mula sa Zona 3. So nag-ready po kaming 350 goods, gabos po. So sa Santiago po and other lockdown families po sa iba't ibang barangay. Good for 7 days, ma'am. Actually po, good for 7 days. Pero kung apat lang ngaya kamo, more than 7 days po yan. Kasi ang pinananao ta po, 10 kilos ng rice, 10 noodles, anom na sardinas, duwang meatloaf, duwang corned beef, twin pack na kape. So, 10 pieces po yan. Then, igwa kitang wet pa, yung mga fresh, ano, may saro kitang buong manok. So, more than 1 kilo din po yan. Kaibanan ta mismo so supplier ta kasuhapon. Duman po sa fresh, igwa pa kitang sarong tray eggs. May gulay, may mga gulay po kita. So, assorted pong gulay. May igwa na kitang lana, toyo, suka, at saka may pork pa po yun na kaiba. Tang sa Zona 3, medyo dipisil po duman ang tubig, kaya nagtao po kita ning mga tubig, courtesy po yung Laganan, so tinao po sato ka DOH, tapos may close coordination po si Mayor Madel sa water, sa Prime Water. So yun po, ni-fill nila yun. Tapos masabi na lang po sato sa mga tao ta duman, sa mga kagawad in charge po, kung maano itong mga laog, mga inomon nindang tubig, ta kukunon ta po para i-refill. Ini ang proof na sinasabi ninda na mayo daa kitang ginigibo. And dai ninda aram na 24 hours kita nagtatrabaho, na nagmo-monitor, nagmi-meeting with the CTT, gabos yan, nag-brief meeting, nag-uurulay, nagre-recommend, nagsasuggest, tapos nagpo-purchase kaitong gabos na kaipuhan para masuportahan mo ang gabos na mga himanwa. So, ini ang ginigibo mi. Sa huling tala ng Incident Management Team, 76 households mula sa 18 barangay ang naka-house lockdown. Naabutan na rin sila ng parehong ayuda. Samantala, tuloy-tuloy hanggang ngayon ang active case finding ng LGU para hindi na kumalat pa ang naturang virus.